Изеннер, аарлығ кӧрігҷілер, сірернең хада Сибдей Том. Пу кӧрігде мин хысхаҷахти чоохтап пирерге сағынчам «Хабар» газетаның 16 январь кӱнде сыххан номердеңер, ноо ниме анда пар. Хысхаҷахти ле пу, анонс таа нимес, мындағ искір оңдайнаң, я. Пастағы страницазында сірер кӧрерзер, «Имҷілер генде автомобиль» теен мындағ статьянаң пасталғаны, я, мында сом, анаң андар пының узарылғанын сірер кӧрерзер ӱзінҷі страницада, ол теманың алғыдылғаны чізе «Имҷілер генде автомобиль», аны Наталья Тюпеева тимнеп салған ол материалны. Анаң ікінҷі страницазында кӱн таңмазы хоостыра иділген хысхаҷах хабарлар. Мында сірер постарың кӧр поларзар, БАЦ-тың чайаачы кӱні, я, анаң сыйыхтарға турысханнар аймах пістің мындағ кізілер Хакасиядаң, я, анаң даа пасха пу хысхаҷах хабарларны кӧр поларзар. Анаң ӱзінҷі страницада мында пістің газетаның тоғынҷызы Максим Ахпашев диплом алған, паза пістің журналистка мында тиксі Россиядағы журналистер пірігізіне кірген, мында улуғ нимес статья, Ольга Шарховец мында ол киректі сыйлап парча. Тимнеен аны Елена Сагатаева. Анаң «Иң улуғ сад полар», мында мин санапчам, пу хайди даа чапсығарах статьяҷах мында, я, тимнеп салған аны Наталья Субракова. Кӧрерзер, хайди паза хайди Асхыс аймағында ол сад полҷаң, Асхыс, я. Анаң тӧртінҷі страницазында пістің хакас чонның сӧбірелерінің ирімі, я, мында пос тілін паза кибірлерін улуғлапчалар. Пу алғымарах статьяҷах, я, Екатерина Индыгашева тимнеен. Я, анаң пір ӱндезіг Галина Бурнакова тимнеп салған. «Кӱнҷек хакас тілін ӱгренерге полыс пирер». Андағ хысхаҷахти мында ӱзӱріп парча, хайди мының алнында пістің олғаннарға сыххан журналҷах тимнелҷең, ам аны пархызына тимнепчеткен, кемге-де пархызына сыйлирға тіп, мындағ статьяҷахты алғыстап парча Галина Бурнакова. Анаң пизінҷі страницада пістің хазнаҷы, хайхастығ хазнаҷы чорых театрның даа тоғызынары Майя Кильчичакова таныстырып парча, я, анаң нымахта полдыбыс пазох мында. Кӧр поларзар, кӧр поларзар, я, анаң пу олғаннар страницазы, чіли таныхтирға чарир, я, оларның ары хабарҷыхтар. Анаң чаа архивінің танығлары. Анаң читінҷі страницазы мында, ну, пу документтер киректері, пу чир киректерінің, я, аны постарың кӧрерзер, паза тӧӧй нимес чиңістер мында, Меспектіг хоккейҷі хайди ирткен, Анатолий Султреков таныстырча пістің «Саяна» теен ӧменің халғанҷы ойыннарынаңар. Паза кӱстіглер кӧліде тастастылар, харбас кирегін пазох тимнеп салған Анатолий Султреков. Хайдағ кӱн полар, пу погода материаллары. Паза хайығ салыхчам паза мына нимеге, ам пазыныс газетаға, я, пазыныс паа, чарым чылдин почтада аларында, пӱӱнгі туста 5 айға 457 салковай турча, я, почтада аларға итсе, редакцияда 3 айға, а улуғ ахча почтадаң 3 айға 274, я, че кӧріңер, Ағбан істінде паза редакцияда 140 салковай 5 айға. Ам кӧріңер, кемнің газетазы чоғыл, сірер электронный оңдайнаң пу газетаға пазынарға чарир, ссылкалар пу видеоның алтында полар, алай ба кіріңер хакасчирі.ру теен сайтсар, анда баннер пар, и электронный ахчадаң 200 салковай тӧлеп, сірер постарыңа мына мындағ, хайди мин сірерге кӧзіттім, я, мындағ оңдайнаң сірер ал турарзар PDF формата газетаны. Че сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар пістің электронный оңдайлығ газетаға, я. Че паза тоғасханҷа.